Азныказы Ҷанба имҩаду аҿы иҟоу ашкол ашҭа уанааҭалалак, еихых-еиҵых игылоу ари ахыбраҿы хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа аҵара рҵоит ҳәа агәаанагара узцәырҵуеит, аха иахьа ҳашкол ахь иааиз 60-ҩык роуп. Ашкол адиректор Лариса Гәыбраа лажәақәа рыла, уи зыхҟьо рышкол ақалақь ахь иазааигәоу ауп, ирацәоуп ааигәа-сигәа инхо ақалақьтә школқәа рахь зхәыҷқәа зго, лҳәеит лара. Хәыҷқәа маҷзаргьы, ҳарҵаҩцәа зегьы ыҟоуп, амаҭәарқәа зегьы иараҳтәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аха ҳхәыҷқәа рмаҷра зыхҟьо убриоуп, ақалақь ахь иргоит, убыс иаҳзыманшәалоуп ҳәа ахырҳәаауа. Егьа ус иҟазаргьы, аҵаратә процесс аанкылом, иҟоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа, еиҿкаауп ауадақәа, аха сынтәа 11-тәи акласс иалго аҵаҩцәа ыҟаӡам. Сынтәа актәи акласс ахь иаҳзааит хәҩык. Иҟоуп, еиҭа иааиуазаргьы бзиала иаабеит, ҳарзыԥшуп. Усгьы ҟалалоит, нас 10-мш рыҩныҵҟа аӡәгьы ашкол аҟынтә иоума, егьи арахь аума, ианааиуагьы уҩызагьы аҭагылазаашьа ҟалахьеит. 11-тәи акласс аҟамзаара зыхҟьаз убриоуп, ажәбатәи акласс аҿы инеи ахәыҷқәа ицеит, еиуеиԥшым аҵарауаҩырҭахьы, нас 10-тәи акласс анаҳмоу, нас 11-тәигьы ҟамлаӡеит. Аҵара шықәс ҿыц алагара иазку агәырӷьаратә цәаҳәа иалагаанӡа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шырхыргаз аҳәаха реибамҭо ашкол хәыҷқәа ргәаанагарақәа еимырдон. Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рҩызцәеи дареи еибадыруан. Абар игеит аҳәынҭқарратә гимн абжьы, ишьҭыхын абираҟ, анаҩсоуп агәырӷьаратә цәаҳәагьы анаартха. Арҵаҩцәа ирҳәон, 2018-тәи аҵара шықәсқәа рзы раԥхьа ишьҭоу аусқәа шырацәоу, урҭ рынагӡаразы рымчқәа зегьы еидырҵар шакәу. Ишәыдысныҳәалоит аҵарадырра амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, иара убас ахьыԥшымра, ҳиааира дуӡӡа 25 шықәса ахыҵра, азхаҵара 10 шықәса ахыҵит сынтәа, аиубилеи дуқәа ҳамоуп, мҩамш шәықәлааит, ахәыҷқәа! Актәи акласс ахь иааиз ракәзар, рырҵаҩцәа рҿаԥхьа ашкол иахьынӡазыҟаҵо аадырԥшуан, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Сан даԥсоуп, саб даԥсоуп, са саԥсоуп схаҭагьы, сани саби исзылҵазоуп сызлацәажәо сбызшәагьы. Акәата хәыҷы хәылбымбыл, пынҵа паҟьа хәылкәымбыл, аҩызцәа аман иӡысуеит, хҭаҟәлыла анаҵо. Анаҩс игеит акласстә уадақәа рахь аҵаҩцәа ирыԥхьоз раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Валентина Папаскьыр-ԥҳа 40 шықәса ҵуеит алагарҭатә классқәа рҿы рҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лоушьҭымҭацәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәа актәи акласс ахь иааиз аҵаҩцәа лыдылкылеит. Иахьцалакгьы ахәыҷқәа анмаҷу, иаҳа ахәыҷы аус идуулоит. Анацәа, абацәа дасу рус ахь ицоит шьыжьымҭан, ахәыҷқәа, нас, аҭакԥхықәра зду арҵаҩы лоуп ашықәс иҭагӡаны, ҳапрограммагьы ус имариаӡам. Сынтәа шәҟәқәа ҳрылацәажәозар, аматематика аурыс аҟынтә иаҳзеиҭаркит, абри аурыс сектор иатәу ҳара ҳпрограмма маҷк иаҳа иԥсыҽны иҟаҵан уаанӡа. Сынтәа ихьанҭоуп, аха сгәы иаанагоит иҳалшап ҳәаны. Арҵаҩцәа иазгәдууны ирҳәоит ахәыҷқәа зегьы аҷаҳәа рхатәы бызшәала иахьцәажәо. Аҵаратә процесс ҳазыхиоуп, ааи. Ахәыҷқәа нас имаҷуп, аха нас сыхәыҷ бзиақәоуп, зегь ԥсышәала ицәажәоит, сҭаацәа бзиоуп, схәыҷқәа бзиоуп, ҳакласс аремонт азуп, зегьы абрахь ашкол ахь иаартә еиԥш аҭагылазаашьа бзиа ҳамоуп, шәааҳаԥхьоит ҳашкол ахьы. Ҳәарада, ашкол ԥсҭазаара иадуҳәалаша ахҭысқәа рацәоуп. Унапы кны аҩышьа узырҵо раԥхьатәи арҵаҩы, уԥсҭазаара иуцанысуа раԥхьатәи уҩыза, аԥсҭазаара ду ахь амҩа узаазыртуа, уҵарадырра еиззырҳауа арҵаҩцәа. Абарҭ зегьы зцу ашкол ԥсҭазаара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.